Dann schauen mer weiter, dass mer unsere Diebesfähigkeit lernen. So, wo gehn mer da hin? Vielleicht zu Gorn. Der war ja da hinten. Ich dachte, das Bis später. Wenn du meinst. Bis später. Der weiß nix. So, gehn mer mal da uff. Ich will bei euch mitmachen. Bevor du nicht einiges auf dem Kasten hast, wird Lee dich nicht nehmen, das sage ich dir gleich. Und bis du besser bist, solltest du dich mit Lares und seinen Jungs gut stellen. Wenn du 'nen Tipp willst, Jung, klau was Wichtiges aus dem alten Lager oder der alten Mine. Wenn die Jungs hier merken, dass du gegen Gomez bist, hast du hier keine Probleme mehr. Und wie stelle ich das an? Du musst ihr Vertrauen gewinnen und dann haust du sie übers Ohr. Wer bist du? Ich bin Torlof. Hab als Maat auf einem der königlichen Kriegsschiffe bei einer Meuterei mitgemacht. Kam nicht so gut an. Der größte Teil der Mannschaft war auf der Seite des Captains. Seitdem bin ich hier. So. Mir sollen klauen. Ja, klauen dan mer eh schon e ganze Weile. Wenn du meinst. Das ist lieber überraschend. Man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Ich halte mich da lieber raus. Ich hab da meine Erfahrung. Dürfen mer da rein? Das? Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Das war doch klar, dass es Ärger gibt. Ich hab Sumpfkraut dabei. Willst du was? Ich will erst das Kraut sehen. Du hast doch gar nichts dabei. Stimmt, das haben wir ja alles verkauft. Könnt ihr noch einen guten Mann brauchen? Lee wird keine Leute bei den Söldnern zulassen, die nicht schon eine Zeit lang hier waren und Erfahrung gesammelt haben. Wenn du hier im Lager bleiben willst, musst du dich zuerst mit den Banditen rumschlagen. So, auch nix. Ja, wir hängen fest. Wieder mal. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Schauen wir mal auf die Seiten. Der Quatsch wird viel. So, der hat nichts Neues. Ach, und da ist Strike. War doch klar, dass das Ärger gibt. Ich glaub kaum, dass sich daran was War nicht besonders schlau. Du hast mir ganz schön aufs Maul gehauen, Mann. War ein guter Kampf, aber jetzt ist gut. An der Geschichte muss wohl doch was So, der respektiert uns auch. Lass uns mal lieber über Psst. Hey, du! Wer? Ich? Genau du! Komm mal her! Was willst du von mir? Du bist noch nicht lange hier, was? Sowas sehe ich direkt. Es gibt eine Menge Sachen, die du hier wissen musst. Einige davon kann ich dir beibringen. Außerdem musst du hier aufpassen, mit wem du redest. Butch zum Beispiel. Der Typ da drüben am Lagerfeuer. Vor dem musst du dich in Acht nehmen. So, was ist denn mit Butch? Was ist mit Butch? Er hat die fiese Angewohnheit, Neuen zur Begrüßung das Fell über die Ohren zu ziehen. Also geh ihm am besten aus dem Weg. Was kannst du mir beibringen? Kommt drauf an. Was willst du wissen? Verlass dich auf jemanden und du wirst verlassen. Das ist nun so. Ach, Diebesfähigkeiten, das hört sich doch gut an. Schleichen ist eigentlich eher unwichtig. Klar, dass das ärgert. Schlösser öffnen hört sich besser an. Nimm mal Schlösser öffnen. Wie werde ich besser im Knacken von Schlössern? Das willst du gerne wissen, hm? Ist für den Anfang nicht so schwer. Du musst vor allem darauf achten, dass dir dein Dietrich nicht abbricht. Wenn du in Zukunft mit weniger Gewalt an die Sache rangehst, wirst du merken, dass du weniger Dietriche verbrauchst. Ja, das hört sich gut an. Dann schauen wir mal zu Butch. Verlass dich auf jemanden und du wirst verlassen. Der da. Ich halt mich da lieber raus. Lass uns lieber über was anderes. Das passiert mir nicht. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Hi, wer bist du? Das geht dich einen Dreck an. Deine Fresse gefällt mir nicht. So, Butch ist sehr freundlich. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Aber wir wollten ja zu Lares. Wieder mal. Und der ist ja da vorn irgendwo ums Eck. Wer ist das? Sharky. Ich könnte ein paar Sachen gebrauchen. Ach, der hat Erz. Das nehmen wir doch direkt wieder ab. 120 kriegen wir dafür. So, super. 1400 Erz. Halt, jetzt hängen wir am Tisch fest. 400 Erz haben wir. Ich hab die 400 Erz. Gut. Sehr gut. Ich denke, das reicht jetzt. Reicht das, um bei euch aufgenommen zu werden? Mordrak hat sich für dich eingesetzt, aber du bist noch nicht bereit. Erledige deine Aufgaben. Reicht immer noch nicht. So, jetzt flitzen wir wieder um ins alte Lager. Wenn du meinst. Wir haben ja mittlerweile Diebesfähigkeit erlernt. Und das hat ja Fingers gefordert. Also werden wir mal den Typen aufsuchen. Was passiert? Eigentlich kann man uns eins an Bauern verknüpfen. Schon gut, schon gut. Langsam, langsam, du hast gewonnen. Wenn du nicht auf... Schon wieder ein Kampf. Oh, ich glaub, der schafft uns. Steck die scheiß Waffe weg! So, bleibt uns der jetzt auf den Fersen? Der Feigling verzieht sich. So, der Feigling verzieht sich nik. Der speichert nur und schießt Pock dann ins Kreiz. So. Schnitter braucht er nimmer. Was hat er dabei? Nemme ma aa mit. Könne ma alles verkaufe. So, gleich wieder heilen. Schinken. Ja, haue ma unsern Schinken nei. So, und zurück ins alte Lager. Waren ma da unten schon? Gibt's da irgendwas? So, da gibt's en Waran. Und Lurker. Da gehn ma später mal obi. Haben ma die schon geknackt, die? So. Dietrich, Bier, Pfeile und Erz. Nemme ma alles mit. So, wie geht's unsern Freund? Den Streit vergessen wir, okay? Kein Problem. Wir waren ja nur auf sein Besitz aus.